mus ncig xyuas cov neeg txom nyem nyob nram kaum hav na. Nplej mas muaj ntau tab sis tej tus txom nyem mas txom nyem kawg tsis muaj nplej noj li thiab. Lawv nyob puag nram tej tau tsua no xwb lub siab kawg li, siab tshaj plaws li. Tej tsev poob qeeb xwb, ib pliag txog mam tso rau nej saib na. Nram no qeeb kawg li, tau tsua mas siab li siab tau los. Siab kawg li, nyob puag hauv plawv zoov li xwb na. No, tsaj tsuam dawb, siab tsis siab li lauj, siab kawg li os, siab tshaj plaws li na. No mas tsa taub hau puag saum roob xwb. Deb kawg nkaus li. Cas peb tuaj mas tuaj txoj kev puag saum no, puag saum no puag pem os. Cov neeg nej cov puag saud thiab. Deb kawg nkaus li, tej roob tej hav no kuj ntsuab xiab xis zoo nkauj kawg li thiab. Tab sis tus txom nyem mas txom nyem tshaj li. Nyob tej lub tsev me luaj yus tej nyuag cooj qaib li xwb. Yog leej twg xav muaj kev pab los tuaj peb mus xyuas na. Xyuas seb txo siab ua yam twg los tau tag tib si. Ntsuag pes xiab no xwb na. Deb kawg no thiab. Deb tshaj plaws li. Hom no tsev puag pem roob pem no. Tsev puag no nawb. Pom deb kawg li os. Ob si thiaj txog na.